Our hearts are broken, Malawi. What to say? Dear body, oh nine. Zikuone kangati. Emaremba, atikuli moyo wina. Wamuya ya kumwamako, kumangati nizoteka. Tikamata pita, akati chingamire. Tikamata pita, akati chingamire. Otitiwa, tikamata pita, akati chingamire. Apalewa, tikamata pita, akati chingamire. For we know we've been missing them. We've been missing them. I miss my father, oh. Apambo wanga na wasoa. Somebody misses somebody, oh. Malemba apetiriza kufoto. Apologize for the technical glitches. Goma kupitilira ndi program yathu ya Breakfast Live mauno paka dalipano tili kusiwa mwina posi chedwa patika letu kufotokoza kuti kodi dzulo zinaenda motani komanso kunali miyambo yotani koma paka dalipano mwina mukaona kumbuyo kwangako kapena mwina tingotchula soma ina ajanzanga ine dzina langa ndi Thabi Kamwangala mwini fumbo ine dzina langa ndi Yankhosi Onda mmene mafotokozera kunena kuti kumbuyo kumene tikuonera ndithu ndi kusiwa kumene ndi kunyumba kumene thupi la malemu Dr. Saulos Klaus Chilima lagona ndithu kuyambira dzulo ndipo panjapa tikumvetsedwa kunena kuti angoni anachezera ndithu kuimba nyimbo zosiyanasiyana ngakhalenso kuvina kumene tisayiwale kunena kuti malemu Dr. Saulos Klaus Chilima anali ndithu munthu okonda chikhalidwe. Timaona ndithu kubwera kuno mwezi wa September chaka ndi chaka kudzaona nawo ndithu komanso kudzatenga nawo gawo kumwambo jomeno machedwa kuti umhlangano. Ndiye angoni osiyanasiyana ali malo ano komanso anthu osiyanasiyana ali malo ano kuvina ngakhalenso kuimba. Yankho mungofotokozera kunena kuti Dr. Saulos Klaus Chilima anali impe kapena kuti nduna ya mfumu mchikhalidwe cha angoni. Nchifukwa chake zidakomera ndithu angoni kuti apezeke kumwambo anga pamene kuti adzakhale nawonso ndithu muzochitika. Mwina mwake pamene tikupitirizanso teko ndi program ya Breakfast Live tingowadziwitsa anthu kuti kufika kwathu pamudzi pano tsiku la dzulo not only tidakumana teko ndi angoni tidakumananso ndi anthu achipani tidakumana ndi anthu ampingo tikalingalira bwino lomwe paja adali munthu amene adali wozipereka pa mfundo zangati zimenezi pofuna kulimbikitsa nawo nkhani zogwirizana ndi chikhalidwe komanso kumpingo wa chikatolika abachilimika pofuna kuonesesa kuti zinthu zikuyenda komanso akutsatira zimene chikhulupiriro cha chikatolika ndi chipembedzo cha chikatolika zimatsatira. Dzulo mamawa tidali ku Bingu National Stadium mene munali mu mzinda wa Lilongwe kumene kudalinso mwambo wa nsembe ya misa komanso program imene idakonzedwa mwapaderadera pofuna kuperekeza wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu. Atsogoleri osiyanasiyana ochekeranso ndithu maiko osiyanasiyana adapezeka ndithu kumeneku kudzakhala nawo gawo lozochitika ali. Kupatula pamenepo tidalandiranso ndithu alendo ena osiyanasiyana. Ife a Times Group tidachilimika kuchokera mu mzinda wa Lilongwe kudzafika kuno ku Nchewu kuti tikupasireni satane wazochitika. Tisadafike mwina pena pofotokozera zambiri zimene zikhale zochitika malo ano komanso mwina pena zimene zachitika kumawa lero. Dzulo tingokambapo zimene zidachitika kunena kuti kufika kwa thupi la Dr. Saulos Klaus Chilima mu mkachisi wa Nsipe kudali nsembe ya misa. unali nsembe ya misa koma mwina yankho tisanapite kumeneko ndifotokoze kuti tidafika ife ngati ya Times Group tinafikira kuno kusiwa titachoka kuno tinapita ku Nsipe ground sipatali kwambiri amene mukudziwa bwino lomwe boma la Nchewu. It's about 5-10 minutes kuchokera pamene tili pano pakadali pano ndipo titachoka kumeneko chakumadzulo chigawo chakumadzulo tinalowa ndithu mkachisi kumeneko ndi kumene yankho amafotokoza kunali mwambo wa nsembe ya misa. Titamaliza pamenepo
thupi la malemu Dr. Saulos Klaus Chilima linanyamulidwa kumeneko ndithu kubwerera kusiwa kuno ndipo ndi kumene lagona ndithu. Mmene tikuonera anzathu a Chingoni akunyamuka malo ano, mwina sitinafufuze kwenikweni kuti amenewa akulowera kuti, koma tikhale tikucheza ndi awiri atatu kuti atifotokozere kuti kwenikweni anthuwa akulowera kuti, koma tamvetsedwa ndithu kunena kuti iwowa achezera usiku wonse ndithu kuvina ngakhalenso kuimba nyimbo zosiyanasiyana. Tingofotokozera pathabi kuti tili ndi senior chief champiti ndi amene ndi impi mmodzi mwa impi chimene chikuchitika pa nthawi ino chonena kuti Angoni akupita kumene kukhale nyumba ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino ya bata kumene kukakhala diwa ndikumvetsedwa kuti mawu ndi choncho. Ndimafuna Angoni fotokozera kuti tikati choncho tiutanthauziranji choyambirira pepani nalekewa zikomo. Chikuchitika ndi chani makamaka Angoni apa? Malinga ndi miyambo yathu lelolo timapita kulidiwa. Tikati kulidiwa ndiye tikulina kumanda kumene kuti kwagone mfumu yathu. Ndiye timapita ngati Angoni wonse nemukoneramo titenga ngoma yonse magrupu amene ali pano, anyakawa amene ali pano kupita kumanda kumene kwakhale kuvina ngoma. Timati kukhazikitsa mizimu pansi. Ndiye tikatero basi tikabwereranso kunoko. Zimene zimachitika ndi wina aliyense amene ali wachikhalidwe cha Chingoni kapena amene adali ndi udindo ngati mmene adali nawo abiye. Timachita kwa kokha amene anali ndi udindo. Nzofunikira bwanji zinthu zangati zimene zachikhalidwe? Ndizofunikira chifukwa ndi chikhalidwe chimene makolo adatisiyira kuti zikachitika izizi timayenera kupita ndithu kulidiwa kumene tikapempha kuti mizimu ikaone kuti ndithu Angoni afika. Zili ni nthawi yake yakachitidwe zimenezi kapena ni nthawi ineyi yonse? Mamawa. Tinamvetsedwanso zonena kuti Angoni achezera kuimba ngoma pamudzi pano ndi zidayenda motero? Ndithu ndizoona kuti Angoni achezera kuvina ngoma, kuimba ngoma ndithu. Otsogolera kulidiwa akuyenera kukhala yani? Ineyo ndamene nditsogolere kupita kulidiwako. Chabwino. Ife tikusiyani kuti mutsogole malingananso ndithu ni nthawi pamenenso tikutsatira ndithu mbuyo. Zomwe kwambiri. Chabwino. Chaposachedwa pompa ndi tikhalenso tikuwatsatira anzathuwa kuti tione kuti chikuchitika kwenikweni mkati mundi chani. Mwina mwake mchithunzi mwanu thabiso kubwera timafuna tingwaonetsera anthu nene kuti kumene tili kuno mmene dafotokozera poyambirira paja ndi kunyumba ya makolo awo a Dr. Saulos Klaus Chilima. Ndi kumenenso ndiko nyumba yawo ya ulemu yafikira malo ano mmene tikuonera pali nkhata zosiyanasiyana zimene anthu soteko abweretsa udzafuna kuperekeza m'bale wawo. Pasiwa apa mkatimo ndi kuti muli achibale, muli Mai Mary Chilima, anawo Sean komanso Elizabeth, anzathu a MDF nawonso paja ndi amene akuyendetsa kuti zinthu zizikhale ndithu mwa dongosolo bwino lomwe, komanso malo abata amene Achilima agona mkatimu azunguliridwa ndi makandulo pamene anzathu achikatolika akumpingo nawonso achezera usiku kuyimba mingoli kufuna kukhazikitsa mitima pansi. Zona ndi yankho kunena kuti pakadali pano tikumva ndithu kuimba kuchokera kwa anzathu a chikatolika, komanso mwina muchithunzimo Nzanga Francis akuonetsa ndithu pamene pakadali pano pagona thupi la malemu Dr. Saulos Klaus Chilima. Mwina kungofotokozako pang'ono yankho za mmene ziyendere tsiku la lero. Mafuna kuti mwina kuti anthu adziwe bwino lomwe kuti zikhale zikuyenda motani. Tamvetsedwa kunena kuti mwambo wa lero ukhale ukuyamba 10 koloko, tsopano suyambira kuno iyayi, ukhale ndithu ukuyamba kunsipe ground kuja. Tinafotokoza kuti tinapita ndithu dzuloli, tikatero ndiye kuti anthu osiyanasiyana akhale ndithu akufika ku cheu kuno titero makamaka pansi pa ground. Mwina kungofotokozapo anthu ena ndi ena amene akuyembekezeka kufika ndithu tsiku la lero. Mwa ena iwo ndi Right Honorable Khumbo Hastings Kachali komanso Right Honorable Slamba Tsogwane amene wandi Vice President the Republic of Botswana. Komanso tikuyembekezera kuti His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, mtsogoleri wakale wa dziko lino, akhale ndithu akufika kuphatikizapo mayi
akunyumba mayi wa fuko wakale wa dziko lino Gertrude Mutharika akhalenso akufika, komanso mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr. Joyce Banda, kuphatikizapo His Lordship Chief Justice Richard Banda SC, komanso mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr. Bakili Muluzi akuyembekezekanso kufika, komanso mtsogoleri wa dziko lino His Excellency Dr. Lazarus Makathe Chakwera. Tikatero ndekuti thupi la malemu Dr. Saulos Klaus Chilima likhale ndithu likufika pa ground pamenepo pa Nsipe, ndipo tikatero ndekuti tidzamve kuyankhula kuchokera kwa akubanja komanso ma traditional leaders osiyanasiyana. Tikatero kudzakhalenso mwambo wina wa chalichi yankho chabwino tachita apa mwayi kuti tili ndi Karen Kalisiwa mwina maka Francis ngondetserera pang'ono mchaka cha 2019 pamene Achilima adapanga show interest niwe kuti afuna imirirepo ngati mtsogoleri wa dziko lino. Adayenda ndi anthu osiyanasiyana amene amathandizira ntchito, ena mwa anthuwa amathandizira nkhani ya chitetezo. Karen adali munthu amene adali personal bodyguard wa Achilima nthawi imeneyo, amene sawapezekanso ndithu pa nthawi ino choyambirira chimene akulu pepani kuti zatikwera. Yes. Ziko mangofuna benditu ningofufuza kuti munyengo yangati imene ndozazoti mukunkumbukira mkulu wathu chifukwa chotena kuti tagwira naye ndithu ntchito, koma kudali bwanji kugwira nayo ntchito Achilima komanso imfa imene yakukhuzani motani? Kunali kwabwino kwambiri, ndipo zinali zosangalatsa mmene ndinayamba nawo limodzi mu 2019. Ndinayenda nawo limodzi mpaka nafika lero. Anandiphunzitsa kulimba mtima, ndinasatira chifukwa kuti anali wachinyamata, inenso ndinali olimba mtima kwambiri. Komano ndi mmene zakhalira ifai zandikhuza kwambiri, because ndimembekezera kuti mwina pepani tikusiyana kuti mupume ndithu. Karen Kalisiwa amene adali wopereka ndithu chitetezo kwa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino kuyambira mchaka cha 2019 pamene Achilima adapanga ndithu chiganizo chonena kuti nane ndikufuna ndiyimirire ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Tili ndi anzathu achipani amene afikanso ndithu kuchokera ku UTM amene akhale nawonso ndithu gawo lazochitika lomweli, pamene ndikutengana ndi nzanga athabi timafuna tingokuonetserani ndithu panja chifukwa choti zikuone kuti anzathunso achitetezo achilimika kuti apereke chitetezo chokwanira tsiku la lero. Mwina yankho mmene umafotokozera kunena kuti kodi malo ano tikuona ndani ndi ndani, komanso kuli anthu ati ndi ati kumbuyo kuti naona anzathu ndithu kuyatsa moto kuti mwina atenthedwe makamaka tikapita ku mbali ya nyengo. Yankho ukudziwa bwino lomwe kuti dzulo kumazizira ngakhalenso kugwa mvula apo ndi apo. Lero pamene kwacha taona kuti dzuwa likuoneka kuti likutuluka, komabe kuli mphepo ndithu, ndiye kuyatsa motoko ndiyesa nkuti mwina anthu asichitire kuzizidwa kuti motani. Pakadali pano tatuluka panja pasiwa kuti tikupatseni chithunzithunzi cha anthu ena ndi ena amene afika ndithu kuno. Tinafotokoza bwino lomwe kunena kuti tinaona anthu atchalichi mkatimu, tinaona anthu amene ndithu amachokera kuchikhalidwe chija chachingoni mkati musaja. Timafotokoza kunena kuti amavina ngakhalenso kuimba nyimbo zosiyanasiyana. Tsopano panja pano tikuona kuti pali chitetezo ndi anthu achitetezo titero. Mwina muchithunzimu mukutha kuona ndithu kuti akukambirana ziwiri zitatu ndiyesa kugwirizana ndi mmene zinthu ziyendere tsiku la lero. Ndi tikuona ndithu kuti iyayi ndochulukirapo amenewa, sikuti tinganene kuti ndiwochepa iyayi. Komanso tikuona magalimoto apa olemba Malawi Defense Force ngakhalenso military police. Yankho nzanga mwina nkofunikira kutani kuti pakhale chitetezo komanso bata tsiku la lero? Tingoziwisanapa Malawi nena kuti amene tikuperekeza tsiku la lero adali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. By order pamafunikira ndikuti pakhale chitetezo chokwanira chifukwa choti tilandiranso ndithu alendo ochuluka zedi, anthu osiyanasiyana amene amakonda ndithu Achilima. Tudziwa bwinobwino unena kuti Achilima adali ndi chikoka choposa kwambiri. Chikoka chimenechi chimachokera kwa achinyamata, chimachokera kwa anthu amene ali azipani, amipingo, achikhalidwe ndi anthu ochuluka amene apezeketeko malo ano. Tikukumbukira bwinobwino so dzulo lomwe ku Blantyre kudali candle lighting
ya anthu amene amakondanso ndithu achilima. Ndamva zona kuti zomweziso zidachitikanso ndithu mboma la Zomba, a day before that zidachitika ku Lilongwe. So tili ndi expectation kuti gulu lonse lija limene lidayenda umene kuja nuperekeza achilima poyatsa makandulo pokumbukira moyo wawo, gulu langa limene likhale lupezeka malo ano. Ndi ni ntchito yawo anzathu achitetezo pofuna kuonesesa kuti zimenezo zikhale zochitika mabata komanso ndithu ni mtendere. Nchifukwa chake oloti kuona malo ano papangidwa ndithu clear bwino kupanga kukonza car park kuti mwina magalimoto azitha utani azitha kufikira. Kwa amene tikuchokera ku Blantyre, I think tisadafike pa msipe mzanga Francis mwina kungoyang'ana kumanjako pang'ono tionanso kunseuko kuli anzathu a police and amene akupereka ndithu ma directions kunena kuti amene mudzera pa galimoto mutha kukhota nuka ima mbali ina yace. Kwa amene tikufuna kupita kulidiwa kumene kupitanso ndithu anzathu achingoni aja titha kupitirira ninsewu mpana ukakhotateko kumanjako. Nde ife pa nthawi ino timafuna kuti tinyamuke tilowere kumene kukakhale mpumulo wa abata wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Klaus Chilima, kumenenso anzathu angoni aja akulowera kuti akachite mwambo wawo wapaderadera kuti tingokuonetserana unena kuti zimachitika kwenikweni ndi chani. Koma kwa inu nonse amene simukutionera pa utatavu wa mchezo pa Facebook Times 360 Malawi, takulandirani tati tikhalebe ndithu limodzi mu nthawi ino. Thabi ngati ungathe kundilola timafuna kuti tingopereka mbiri yochepa chabe yogwirizana ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Klaus Chilima. Mbiri imeneyi adatikonzera ndi mzathu Thomas Kachere. Tateni mungoona izi. a Saulos Klaus Chilima wachinyamata yemwe adavumbuluka sankafuna ziwawa kuti zimene tikupangira izi ndi mbendera bwerani tikhale pa dziko lino la Malawi. For my sins I now detest, and never will I sin again. monga munthu yemwe amafunira zabwino dziko lake, Achilima ankalalikiranso zakuopsa kosolola kapena kuti kuba mu njira ina iliyonse. Mwazina zothesera katangale ndikuonetsetsa kuti lamulo lili ndi mphamvu pa wina aliyense. Izi nthawi zina ankatsindika kulimbikitsa Malawi kuti akhale anthu ozilimbikira. Olemekezeka atolankhani muli pano komanso amayi ndi abambo omwe mukundimvera, tiyeni tizikumbukira kuti ufulu omwe tikudyerera lero komanso mtendere omwe tili nawo sikuti udangobwera wokha. Amalawi anzathu adagula ufuluwu komanso mtenderewu ndi magazi yawo kapena titi ndi moyo wawo. Awatu anali Amalawi ochokera dziko lonse lino kuchitipa mpaka kumsanje komanso mchinji mpaka nkhotakota. Awa adalinso Amalawi amitundu yonse osati mtundu umodzi wokha kapena dera limodzi lokha. Awa adali Amalawi omwe adakonzeka kufera abale awo Amalawi amibado yapatsogolo ngakhale anali asanakumane nawo, kusonyeza kusadzikonda. Ena mwa Amalawi omwe adamenyera ufulu wa dziko linoli adakali moyo koma sadapindule kalikonse. Akuvutikabe ndi moyo ngakhale adavutika kale kumenyera ufulu wa dziko lino. Akuzunzika mwachetechete koma ali ndi mtendere kuti adachitapo mbali yawo. Amalawi anzanga, koma ngakhale makolo athuwa adadzipereka chotere kuphatikizapo kuzipereka kwina komwe Amalawi ena akuonetsabe padakali pano,
dziko lathu lidakali losauka ndipo likusaukirabe. Anthu athu akufa ndi matenda oti atha kuchizika chifukwa choti mankhwala ndi zipangizo zoyenera mzipatala mulibe. Katangale komanso kuba kukuchulukirabe, zomwe zikuchititsa kuti olemera azilemererabe ndipo osauka azisaukirabe. Tsankho pakulembana ntchito komanso kugawana mitundu kukuchulukirabe. Sukulu zathu zaboma zikulowa pansi ndipo zasanduka sukulu za mphawi wokha. Komanso ulimi ukulowa pansi ndipo chaka ndi chaka timakhala pa chiopsezo cha njala chifukwa choti tikudalirabe ulimi wa mvula mu nyengo ino yakusintha kwa nyengo. Mwachidule Amalawi anzanga, ngakhale kuti makolo athu adatimenyera maziko abwino, koma ifeyo padakali pano tikulephera kuti tilitukule moyenera dzikoli. M'malo motukula tikuliwononga dziko lathu chifukwa cha umbombo kapena dyera. Tikungoganiza za ife tokha, abale athu kapena ana athu, osati za dziko lathu la Malawi lokondeka. M'malo moonana tonse ngati Amalawi tayamba kusalana mitundu. Pa chifukwa ichi lero ndabwera pano modzichepetsa kuti ndilankhule nanu Amalawi anzanga kulikonse komwe muli, osatengera komwe mmachokera kapena chipani chanu kapenanso mpingo wanu. Iwo adali munthu wandale yemwe adakhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko kuchokera mchaka cha 2014 kufika 2019 komanso kuchokera 2020 kufikira nthawi ya imfa yawo mu 2024. Pa 28 June 2020 iwo adakhala pa mpandowu kutsatira kupambana kwa Lazarus Chakwera ngati mtsogoleri wa dziko. Achilima omwe adali mkatolika obatizidwa ndi kulimbikitsidwa komwe adakwatira a Mary Nkhamanyachi Chilima. Iwo adachita maphunziro ku University of Malawi ndi kupeza bachelor's degree in social sciences mchaka cha 1994 komanso adapeza master's degree in economics. Mu 2015 iwo adalandira Doctor of Philosophy degree in knowledge management ku University of Bolton ku United Kingdom. Iwo adagwirapo ntchito ku Liver Brothers Malawi Limited, Leasing and Finance Company of Malawi komanso Southern Botras Limited. Achilima adagwiranso ntchito ku Airtel Malawi komwe adakhala managing director oyamba wa Chimalawi wa kampaniyi mu 2010. A Saulos Chilima adadziwika kwa anthu ambiri mu 2014 pamene a Peter Mutharika adawasankha kuti akhale running mate wawo. Ubwenzi wawo udalowa pansi mu 2018 ndipo adakhazikitsa chipani chawo cha United Transformation Movement UTM pokonzekera chisankho cha 2019. Imafika nthawi mmoyo yomwe munthu umasiya chilichonse chomwe uli nacho kuti uthandize dziko lako. Ichi ndi chisankho chomwe makolo athu mbuyomu adapanga ndipo chisankho chomwe inenso ndapanga. Koma ndisananene masomphenya anga a dziko lino, ndiloleni poyambirira ndithokoze Profesa Arthur Peter Mutharika omwe mchaka cha 2014 adandisankha ine kuti ndiyime nawo pa chisankho
ngati running mate kapena kuti wachiwiri. Ndivomereze kuti tidachita kampeni yabwino zedi ndipo chipani cha DPP chidapambana, ine ndikhala vice president wa dziko. Ndiwathokoze a president kuti pa amalawi ochuluka zedi iwo adaona luntha komanso upangiri mwa ine munthu oti sindidali mundale pa nthawiyo. Ndikuthokozanso amalawi potilimbikitsa mu zaka zonse zimene ndakhala tikugwira ntchito. Pa chifukwa ichi ndiloleninso kuti ndithokoze mwapadera anthu omwe ayambitsa gulu lomwe akulitcha kuti Chilima Movement. Ndine ozichepetsa pamaso pawo pozindikira chikhulupiriro chomwe ali nacho mwa ine. Iyi ndiye demokrasi yeniyeni, kuti anthu azitha kusankha munthu yemwe akumufuna mopanda mantha. Koma mwapadera mwina ndilankhulenso kwa amalawi ena omwe adagonja pa chilichonse ndipo safuna kumva kapena kutengapo gawo posankha anthu oti awatsogolere, pomanena kuti nanga ife tingatani kapenanso nanga ife tingasinthenji. Komatu mtima umenewu ndi omwe ukuchititsa kuti anthu ochepa omwe amatenga gawo azisankha anthu omwe akuononga dziko. Monga tonse tamva kuti chipani cha DPP chikhala ndi convention, ine ndaganiza kuti sindikapikisana nawo pa udindo uliwonse komanso kuti sindizapitako. Ndiyafunire onse akupita kumeneko zabwino zonse. Sadasiyire apo chifukwa adachitanso mgwirizano ndi People's Party komanso Tikonze People's Movement ndi zipani zina. Chisankho chitatha, bwalo la zamalamulo lidagamula kuti chisankhocho chichitikenso, ndipo a Lazarus Chakwera adasankha a Saulos Chilima kukhala running mate wawo. Mukulumikizana kwawo adakwanisadi kukankha ndi kuchotsa pa mpando a Peter Mutharika atapeza mavoti okwana 58%. Mu 2022 Achakwera adachepesa ntchito za Achilima kamba kuwaganizira kuti amakhudzidwa ndi nkhani yakatangale yomwe mapeto ake adati adalibe mlandu. Dzuwa likatuluka limakalowa, mwini moyo adaganiza zolanda banja, abale, anzawo komanso dziko lonse la Malawi Achilima yemwe iye na Malenga adapereka. Lidali lolemba 10 June 2024 pamene tidamva kuti ndege yomwe idanyamula Saulos Chilima ndi ena okwana 8 yasowa. Uwu udali ulendo wawo wopita kumwambo wa maliro a malemu Raf Kasambara. Ndegeyo sidatere ku Mzuzu kamba kanyengo yoyipa, ndipo adawauza kuti abwerere ku Lilongwe. Anthu adagwidwa ndi chisoni komanso kusiyidwa opanda mayankho mpaka pomwe boma komanso asilikali ankhondo a dziko lino adayamba kupereka mauthenga okhudza kusowa kwa ndegeyo kuphatikiza ntchito yoyisaka. Lachiwiri 11 June 2024 mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera adalengeza ku mtundu wa Malawi kuti anthu 9 onse omwe anali mu ndegeyo afa. Iwo adati Achilima adali munthu okonda banja lawo komanso dziko. Dr. Saulos Claus Chilima nali munthu wabwino, tate komanso mwamuna wa mkazi wake Mary, koma munthu wodzipereka wokonda dziko lake, kutumikira dziko lino komanso kutumikira
ndi changa. Vice President amenenso thupi lake likhale likulowa m'manda tsiku la lero teko kuno ndi ku Msipe pafupi ndi ground la Msipe amene tikuonera teko mchithunzi mwathumu. I think tidzakuonetsanso teko dzulo lija nyumba ya ulemu imene wachiwiri kwa mtsogoleriyu imene akhale akugona tsiku la lero ikadapitirizabe ndithu kukonzedwa moti ikhale yotheka chaposa chedwa pompa. Nde malingananso teko ndi chikhalidwe akunena kuti tikuyenera tichokebe ndithu malo ano, koma mwinanso mchithunzi mutikutha kuona bwino lomwe kumanzere kwanga kumakamaka nzanga Francis pamene anzathu achingoni adali malo omwe ano kulidiwa amatifotokozera paja kuti mogwirizana ndi chikhalidwe amabwera teko malo ano mmawa tsiku limene akuyenera kuyikidwa impi kamenanso wina aliyense amene ali ndi udindo waukulu mchikhalidwemo kuti adzazungulire lidiwa pa chikhalidwe chawo ndithu cha chingoni kuti agonese ndithu mizimu. Nde chifukwa chotero kuti pamene timachokera paja mpatali ndithu pang'ono think itangopezeka kuti tachedwerako pang'ono chifukwa anzathuwo aoneka kuti mwambo wawo amaliza akunyamuka akubwereranso kumene kuli siwa kuja pano pa ground la Msipe. Ndi pamene pachitikire ndithu mwambo waukulu zedi umene ukhalenso uperekeza wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyi. Nde mmene muonera chithunzi mwanumo zokonzekera za sala pang'ono ndiye sa apakutha ifa communication imene timalandira ndionena kuti kamakwana chamma 8 o'clock ndi pamene tikhale tikuyamba zinthu zonse. Magawo osiyanasiyana a anthu ndi amene asonkhana malo ano pofuna kuonesesa kuti zonse zikuyenda mchimake. Tili ndi anzathu akumpingo wa chikatolika ali pomwepo ndiyesa ndi amipingo ena yosiyanasiyana akhalenso akupezeka pamenepo kuti zonse ziyende mwadongosolo. Anzathu aku nthambi ya information akhalenso tereko akupezekanso pamenepa kuthandizira nawo kuti zinthu ziziyende sotereko mwadongosolo. Dzulo lija tidaliso ndi anthu ochokera ku nthambi ya maphunziro imene amafotokozanso zonena kuti ifeso gawo lathu ndofuna kuonetsetsa kuti malo ano matenti ndokwanira mipando ndiyokwanira pafupifupi mipando yokwanira 6,000 yofuna kupezeka ndithu malo ano mchilunga chonena kuti wina aliyense amene akuchokera madera osiyanasiyana athe kupeza nawo gawo lopezeka malowa komanso ndithu kutenga nawo mbali pa zochitika za tsiku la lero. Ningo kamba apa mzanga thabi mwinanso kutsendera pafupi ground lino la Msipe sikuti ndi ground loyi kuyambirira achilima kupezeka pano mu nthawi imene ankachita kampeni komanso misonkhano ya cheu komanso nthawi imene munthu umayenera kusanzika ndi abale ako ndi alongo pa dziko lapansi nukhala teko kuli chete. Moti ine ikadzafika nthawi yangati imene malo anga ogona sikuti ndi patali ya ndi pomwepo apo pamene tsiku la lero amalawi akonzera nyumba. Ndizoona ndi yankho mwina kungoperekanso chithunzithunzi cha mmene zinthu zilili kuno sindikudziwa ngati zanga unafotokoza kale kunena kuti pakadali pano pakusanjidwa ndithu zinthu ziwiri zitatu komanso pakuyikidwa mipando. Francis mwina kungoonetsako mmene zilili mwina kumbuyo kungakhalenso kumanja kwangaku ngakhalenso kumanzere kwangaku. Tikaona mbali ya anthu kufika malo ano anthu ndithu ayamba kufika koma sitinganene kuti padzadziratu ya ifuka pali mipando